Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Selamat berjumpa kembali, saudara. Kami datang memenuhi janji Balerong untuk menurunkan ceramah adat di bawah judul Pitaruah Ayah. Paket ini khusus ditujukan buat anak-anak remaja putri sebagai susulan dari paket terdahulu dengan materi yang sama untuk para remaja putra. Disusun dan disampaikan langsung oleh Angku Yus Datuak Parpatiah, pimpinan Balerong Group Jakarta. Harapan kami, semoga ada juga manfaatnya bagi pembangunan karakter masyarakat baru Minangkabau. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. O upiak anak dek ayah, balahan nyawo bundo kanduang, baniah satampang di mamaknyo. Gadih nan jombang rancak rawik, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto jo nagari, pamenan alam Minangkabau. Kamari, mari malah duduak nak, ado sabuah ayah katokan. Cubo dangakan jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato, nak dapek paham maknanyo. Sabab tiok kalimat basasaran, tutua batembak baalamat. Sapatah kato disabuik, sahangok bicaro naiak. Dawai di hati nan badantiang, tatunggang jadi nasehat, wujuiknyo pitaruah ayah. Kok lai pandai mambaco nan tasurek, arih manyimak nan tasirek, manampak pulo nan tasuruak. Mako, insya Allah, walau sabalun di balun kuku, kok dikambang saleba alam, bia sagadang bijo labu, bumi jo langik ado di dalam, tandonyo urang candokio. Memang batua, nak. Nyampang dicaliak ka pambuluah, dipandang dalia nan nyato. Tantu rumiklah urang nak manyauak, ragu tibo anggan pun datang, patuik tatagun di tapian. Karano apo? Dek pincuran lapuak batang sampia, balumuik di lamun tanah, ayah nan bukan cadiak pandai. Tapi liek garacak aia tajun, nak, nan janiah samisa mato kuciang. Hulunyo di lubuak ati, balabuah di ujuang lidah, tiang di anak manampuangkan. Kok untuang baiaklah itu. Taradok pitaruah batinggakan, nyo jadi sitawa jo sidingin, umpamo kumpai jo cikarau, paureh iduik lahia batin, isuak indak tagamang bana. Mangkonyo sanang ati ayah, nak. Pakaikan patang jo pagi, amakan siang jo malam, pitaruah nan usah dilengahkan. Tansano singkek pinto ayah, sasiyuik angok ka putuih, sasintak nyawo ka carai, indak dirintang dunia lai, Allah lah sajo nan takana. Ghufranaka ya Allahu Rabbana wa ilaikal masir. Manolah anak, janyo ayah. Kok diliek pado nan lahia, dipandang ka bangun tubuah, dietong-etong pulo umua, sarato kiek jo karenah. Mako kau ko manjalang gadih, nak, kini lah masuak 15. Nan saibarat bungo jolong kambang, mahijau pucuak pangarang, arai kalupak manadahnyo, tangkai lamah tampuak bagatah, rono jilah sari bakilek, sadang dibuai-buai angin. Harun malinteh bilang kampuang, rawik lantiak pamenan mato. Tadayuak kumbang di udaro, tatagun labah sadang tabang, samo saniat sacitoan, inggok sarato angan-angan. Santano lai dalam paga, nak, duri tajam yang manggata, tumbuah pun lai kalinduangan. Di sinan lakeknyo tuah, awak aman urang santoso, bumi sanang alamnyo sajuak. Tapi pulo, nyampang kok tumbuah tapi jalan, nan randahnyo jambau-jambauan, tingginyo jangkau-jangkauan, dahan rapuah batang maliuak, alamat dikisai urang lalu, hanyuik sarantau malakau, nak, tangguanglah doso lahia batin, ayah bakujuik jo sasalan. Dirantang-rantang dari ulu, dikirai-kirai di kaka, tatangguak ikan gulamo. Dikanang-kanang nan dahulu, dicurai-curai di papa, diulang curito lamo. Nan satitiak tiado lupo, sabarih bapantang hilang, kok pupuih dawaik di karateh, tulisan di batin tingga juo. Kan iyo samaso itu, patang Kamih malam Jumaik, sadang nan panuah bulan naiak. Mako dibakalah kumayan putiah, asok mandulang ka udaro, mairiang kaua janasah. Apolah ka isi doa. Kok buliah pintak jo pinto, dapek juo anak padusi. Gunonyo anak parampuan, panyambuang sako katurunan, ka baniah tampang bijo baiak. Nyampang kok umua dipanjangkan, ka pambimbiang badan lah tuo, ayah nan tidak badunsanak. Doa dianta aia mato, naiak mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah pangkek, tibo di arasy ka basaram. Sinanlah gantiang putuih biang ka tabuak, kandak buliah pintak balaku, kau pun lahia ka dunia ko. Mandanga langkiang tangih anak, tasintak ayah dalam cameh, lalu maraok sujuik syukur, kamaik pun lalu dibisiakkan. Allahu Akbar. Maha Suci Angkau, ya Allah. Sagalo puji bagi Zat nan lah pamurah jo rahmat-Nyo. Mako lakeklah kawajiban dek urang tuo, apo nan wajib pado ayah. Partamo, mambao turun mandi, kaduo, mambari namo, cukuik katigo, mangikahkan. Samanjak sasudah itu, anak baransua gadang juo, raso diragang naknyo tinggi, raso dikaka naknyo laweh, nak sumarak rumah nan gadang. Dietong-etongkan ari, dibilang-bilangkan bulan, bulan bahimpun jadi taun, masuaklah taun nan katujuah. Tibo pulo utang dek ayah, apolah jinih utangnyo, iyolah manyikolakan jo mangaji, sarato manunjuak maajari. Dek arok di anak nan ka gadang, ingin bakcando urang pulo. Mako ayah pun marantau jauah, badolang di kampuang urang. Tunggang-tunggik mancari iduik, maradai ilia jo mudiak. Siang paneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang, indak jo sia ka baiyo. Sagalo caro lah ditampuah, babagai raso lah dicubo. Tingga duo alun dirasai, partamo mati, kaduo kayo. Baitu ayah manggadangkan. Namun samantang pun baitu nak, basyukurlah kito ka nan satu, walau babaju cita kasa, sipatu dari rombeangan, basubang perak basapuah, kok galang barang mitasi. Namun nak, itulah hasia cucua paluah, upah tulang timbalan jariah. Bukanlah dari tipu tepok nak, rabuik rampeh dicuri maliang. Naudzubillahi min zalik, jauahlah ayah dari itu. Ko mah ruponyo. Alhamdulillah, puji syukur. Lai taanta kalian gadang, kini lah SMP kalas 3. Antah balanjuik, antah indak, itu nan dalam ilmu Allah, utang dek kito bausaho. Mako sakarang iko kini nak, manuruik syarak nan mangato, sapanjang adat nan mamakai, tingga sabuah kawajiban, yaitu mancarikan jodoh ka junjuangan, manikah jo mangawinkan. Kok itu tasuo isuak, sinan talapeh baban ayah. Utang lansai pasangan tangga, minantu ka nan lah manggantikan. Insya Allah. Mamintak ampunlah ayah gadang-gadang kabake kaum parampuan, ibu sugalo manusia, disingkok nasib martabatnyo. Lah ka nasib dek urang padusi, sajak di zaman jahiliah sampai ka maso moderen ko, bia di barat atau di timur, di utara, selatan, samo sajo, talanyau bana haragonyo. Hanyo di alam Minangkabau nan baradat basandi syarak, mamuliakan kaum parampuan sampai banasab pado ibu. Nah, cubo simakkan. Dijapuik tarikh Nabi Adam nan talukih di dalam kitab manjadi surah guru-guru, bahwa di pado suatu hari masuaklah setan ka sarugo, lalu digoda Siti Hawa, iyo mamakan buah khuldi, buah tarlarang jak dulunyo. Ulah dialuih rayuannyo, muluik manih manganduang racun, mako goyanglah iman Siti Hawa. Lupo tagah, lupo pantangan, Hawa tarambau mamakannyo, diluluah abih tak basiso. Lalu Adam pun digoda Hawa pulo. Dalam nan bimbang karaguan, siginjang bini taiyokan, disangko indak ka baa, dimakan pulo buah nantun. Tapi baru sakarek masuak arang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, baliau sadar sakutiko takana larangan Allah, lalu takucak maso itu. Ka baa lai? Ka dilulua paruik manulak, dimuntahkan raso tak mungkin. Tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Mako beranglah Allah Ta'ala, tadanga putusan parentah-Nyo. Turun ka bumi kaduonyo. Luluih pakaian sapatagak, sahalai banang jan dibaok. Mako Adam talantiang ka Tasyriqi, tapasah ka rimbo tak batuan, itulah tanah Hindustani. Hawa takirok ka Magribi, iyo di alam di tanah Syam, lalu diambiak daun kayu palampok aurat nan tasimbah. Babilang musim ka lamonyo, baratuih taun bacarian, maratok sapanjang jalan jo tangih mamohon ampun. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itulah doa Nabi Adam. Mako sasudah tobat batarimo, basuo juo kasudahannyo, etan di padang tak barumpuik, di lingkuang batu jo pasia banamo Padang Arafah. Itulah inyo padang partamuan. Baitu Quran babarito, Injil pun sato mangabakan, Taurat jo Zabur alah pulo. Mako dek urang Bani Israel, kaum Yahudi nan tarkutuak, lalu dicemolah rang padusi. Bakato mereka itu, "Kok indaklah ulah Siti Hawa, nan akok tamak lobo sarakah, bahawa gadang napasu tinggi, sananglah kito di sarugo gilo mangunyah-ngunyah pawa." Bukan itu sajo nak, urang Yahudi bapandapek, katonyo, sabananyo Allah manyabuik buah khuldi, buah nan ranun lamak manih, hanyo sabagai kato kieh. Ujuik mukasuik Tuhan sabananyo, nan dikatokan buah khuldi, indak lain, indaklah bukan, gairah seks jo napasu, larangan itu nan talampau. Dek Hawa pangka balanyo marengek bakapanjangan, Adam taremban buruak sajo rayuan bini taiyokan. Itulah sabab karanonyo, padusi dikutuak tiok bulan, kato mereka, mambao haid darah kotor, yaitu sapah doso nan masuak tubuah. Sadangkan laki-laki dihukum ringan, karano sakarek nan basalah, sakarek pulo nan bahukum, disunek rasu urang namokan. Padohal sabananyo, sapanjang syarak mangatokan, adopun Adam jo Hawa dinikahkan dalam sarugo, Allah bana jadi walinyo, Jibril ka jadi sasi, syahadat ka ganti mahar, baitu pituah batarimo. Mako katahuilah nak, tuduhan zina ka Nabi Allah adolah simbol kaingkaran, patuik hinoan ditimpokan kabake umat paliang sombong, itulah banso Yahudi sampai kini manggaduah juo. Tu. Asiang Yahudi, asiang Nasrani. Dek urang pangikuik Yesus lain pulo lagak lagunyo. Ujuik sasalan tatap juo ulah parangai parampuan. Katonyo, tarsabab doso niniak muyang nan malangga pantang buah khuldi, manangguang insan ateh bumi doso warisan nyo namokan. Mangkonyo kito ka sansaro, padusi mamacah buek, Siti Hawa mancilakoi, Adam sakadar khilaf sajo. Baitu konon tuduhannyo. Mungkin itulah alasannyo, mangko pastor bapantang kawin, paus dilarang punyo bini, uskup marando tagang. Aratinyo, kalau nak salamaik iduik di dunia, salamaik pulo di akhirat, jauahi urang padusi, baitu pitaruah agamonyo. Tahu kau nak? Di musim maso saisuak, sajak Eropah taruih Balkan, bia Yunani jo Romawi sampai ka Irak jo ka Iran, padusi ko dihino dicemekan. Nan rancak, nan manih kamek dipadagang pajuabalikan manjadi barang komoditi pamenan sutan jo tuanku. Nan buruak jua batongkong, ka untuak budak ambo sayo, panyungkua nan latah-latah, pangameh nan busuak ariang. Baitu pun di tampek lain, di tanah Arab sabalun Islam hino baranak parampuan sabab manjadi baban sajo. Ka karajo tulang maliuak, disuruah parang nyo pangacuik, usahkan maliek darah jo kapuyuak sajo manggagau mancaliak ulek bakeh panggang. Nan paliang tabedo bana, jikok manaruah anak gadih rancak. Nan inyak lah nak mambali, nan etan lah nak manuka, dibarikan ka nan di mudiak, nan di ilia datang manjujuik, tuak jo parang manyudahi. Mako, kok layia anak laki-laki ko diipuak dipiaro ko, gadang gunonyo isuak ari. Tapi kok tarnyato paja padusi, indak buliah tampa dek urang, siupiak dicakiak mariah atau dikubua iduik-iduik, salasai sampai di sinan. Mancaliak pulo ka Tiongkok. Baru si Amoy pandai jalan, disaruangkan sipatu basi, lah kawin baru diungkai. Sangajo kaki dikucuikkan, nak guyah saparu lumpuah, jan pandai kalua rumah. Guno urang padusi hanyolah untuak di dapua, di kasua atau di sumua. Konon kabanyo di India, samusim maso saisuak, kok mati urang laki-laki, mayik dibaka, dikaramasi, abunyo disimpan dalam guci, baitu caro agamonyo. Mako istrinyo nan batinggakan wajib pulo tajun ka api manjadi baro kaduonyo, tando setia ka suami. Tu di India. Di Afrika manjadi tumbal. Kok ado dewa nan berang dipujuak jo gadih rancak, mak dewa gadang atinyo, gunuang malatuih diorongkan, banjir galodo ndak jadi. Di Jawa ado papatah, apolah bunyi papatahnyo, nang suargo manut, nang naroko nunut. Aratinyo, urang padusi manuruik ka ma pai, ka sarugo nyo nak pai, ka narako ndak namo tingga. Walau disuruah ka nan buruak, diparentah karajo sasek, padusi pantang mambantah, malelo baso urang sinan. Banyak, nak, banyak. Talampau banyak kisah jo curito nan maremehkan kaum wanita sapanjang sajarah manusia. Bahkan sampai pun kini, di era modernisasi, zaman iptek, keterbukaan, emansipasi diperjuangkan, namun nasibnyo alun barubah. Tungkuih lain isinyo samo, caro jo gaya nan batuka, hakikatnyo di sinan juo. Kalau saisuak dijua urang, kini padusi manjua diri. Dahulu pamenan rang bangsawan, hari nangko untuak rang banyak, tak mambali manyiau buliah. Katahuilah, nak, sajak insan dikanduang bumi, sapanjang sajarah paradaban, hanyolah duo sajo nan manaiakkan martabat parampuan, yaitu partamo agamo Islam, kaduo adat Minangkabau. Banyaklah hadis jo Quran, Nabi pun mambari contoh caro mamuliakan kaum ibu. Sampai baliau mangatokan, "Sarugo bawah talapak kaki ibu, wanita tiang negara," atau bandiangan darajat ibu jo bapak adolah tigo barbandiang satu. Dan banyak lai pitunjuak syarak basangkuik jo kaum ibu. Tarlabiah di adat Minangkabau, nak, parampuan dituah dimuliakan. Banso diambiak dari ibu. Nyampang tiado anak padusi, alamaik putuih katurunan, punah suku datuak tabanam, marato bapindah tangan. Sabab sawah ladang hutan jo gurun, rumah gadang lumbuang bapereang, warihnyo ka parampuan. Laki-laki di tanah Minang indak bamiliak di pusako. Inyo hanyo maulayat, mambalo, mamaliaro, mangajang kalau lah lapuak, mangganti kok nyo lah usang, sarato manukuak jo manambah, hasianyo untuak kamanakan. Baitu adat maatoknyo. Iko hak sacaro lahia ko, nak. Jaminan material ekonomi padusi indak buliah ditalantarkan. Baa pulo di bidang moral rohaninyo? Hino mulia suatu kaum targantuang laku nan padusi. Tuhuak parang bisa badamai, tikam bunuah dibari maaf, rabuik rampeh dapek diliman. Tapi kok parampuan diagiah malu, jando digungguang tabang urang, gadih tapakiak dalam samak, mako tatutuik sagalo pintu damai. Tasintak sagalo kaum, jago suku bangun dubalang, di siko cadiak ka parkaro nan bagak, mampalalahkan nan kayo tajun jo pitihnyo. Pendeknyo, malu musti tabangkik. Kama hanyuik kama dipinteh, walau ka dalam lauik basa, dima hilang dima dicari, bia ka suduik-suduik bumi. Tak lalu dandang di aia, di gurun ka ditanjakkan, kok indak mungkin sacaro lahia jo nan batin ka dilalukan. Baitu bana maha arago, tinggi martabat rang padusi iduik di alam Minangkabau. Mako kasimpulan kato ujuik rundiangan, nak, saibarat batu parmato, adopun nilai kalian ko adolah intan, barlian saribu cayo, timbalan zamrud jo marajan. Dek sabab karano itu, naknyo nan mulia tambah sumarak, nan tinggi samakin anjuang. Ikeknyo tantulah ameh padu, jan sundiang dari 100, bansonyo 24. Nah, hiasan wanita Minangkabau, indak lain, indaklah bukan, adolah budi, nak. Budi baiak baso katuju, muluik manih tabu di bibia, sopan santun kucindan murah. Itulah inyo akhlakul karimah, istilah Islam, etika kecek rang Barat, toto kromo baso di Jawa. Di tanah Minang tak ado nan endah dari baso, tak ado nan baiak dari budi. Dibagak urang dak takuik, dikayo urang dak arok, dicadiak urang dak sagan, dirancak urang tak ingin. Sasuai bak bunyi isi pantun, babelok babilin-bilin, dicapo tumbuahlah padi, dek elok urang tak ingin, dek baso luluahlah kami. Namun samantang pun baitu, nak, tak salamonyo nan lahia manunjuakkan nan batin. Ado kalonyo batutua manih, tapi hati mauang bapaham caia, pangguntiang dalam lipatan, panuhuak kawan sairiang. Kadang-kadang elok basonyo, namun diliek kakok jo buatan, dicaliak laku jo parangai, nyato bak siang dengan malam, papek di lua, rancuang di dalam. Mako, manuruik urang cadiak pandai, adolah tujuah tando-tando urang babudi bamartabat. Yaitu nan partamo, kalau mangecek bahakimah. Bapikia apo nan patuik dikatokan, tapi pantang mangatokan apo nan tapikia. Kecek lamak indak manggisia, kato boneh mamaliaro. Kok bana indak tabandiang, kok kareh indak tasolang, jadi panawa dek urang banyak. Itu nan partamo. Nan kaduo, kalau manolong indak ria. Suko baragiah basidakah, panyantun ka urang indak, paibo bakeh si bansaik. Tapi mambari karano Allah, bukan maharok pambalasan atau pujian, dapek sanjuang konon mambangkik jo mahamun. Nan katigo, kalau bakato indak sombong. Kok roda sadang di ateh, kok tampuak sadang bagatah, sombong takabua bajauahkan. Sabab inyo sadar jo sunatullah. Bumi bareda di sumbunyo, alam baputa jo iradat. Kini basah, isuak kok kariang, nan di ateh musti ka bawah, di sinan rimah bapiliah. Nan kaampek, kalau babantah tak pandandam. Kok tumbuah basilang kato, salisiah paham dalam rapek, batuka pandang samo gadang, inyo bamuko manih juo. Rundiang babateh bainggoan, dapek di rimbo ilang di samak, nan batin pantang ka maranggang. Nan kalimo, kok susah indak tagamang. Nyampang cobaan nan manimpo, awak bansaik panyakik ampia dunsanak jadi rang lain, nan sayang lah jajok pulo, inyo baiman taguah juo. Pantangnyo maupek-upek, manyasa manyada untuang, atau iduik manyisiah-nyisiah, randah diri jo samo gadang, raso minder kato rang kini. Nan kaanam, kalau disapo indak panyingguang. Nah, kok ado nan tuo banasehat, datang karitik dari kawan, tibo bandiangan kiri kanan, jo suko hati ditarimo. Bukan marabo mamburengeh, emosi nak manang surang, urang sayang disangko jajok, bukan. Kok talangkah inyo suruik, kok tadorong inyo kumbali, rila jo maaf dipuhunkan. Nan katujuah, kok bagaua indak pambingik. Mancaliak kawan jatuah hasok, rasaki nan sadang tagak tali, haram kok inyo raso bingik. Syukur taloncek di muluiknyo, mambayang suko di paroman, gilo mamuji jo manyanjuang, barbagi rasa caro aluihnyo. Itulah nak sabagian tando-tando laku karenah manunjuakkan bayangan budi dari dalam. Salampih nan daripado itu, banyaklah pantun jo ibarat, gurindam syair jo bidaran, jadi amanah rang daulu sampai kini tapakai juo. Cubo simakkan ciek-ciek, nak ayah sabuik nan takana, ambiak iktibar ka pangaja. Yaitu, dek ribuik rabahlah padi, dicupak Datuak Tumangguang. Kok iduik indak babudi, duduak tagak kumari cangguang. Kuaik rumah karano sandi, rusak sandi tiang binaso. Kuaik banso karano budi, rusak budi ancualah banso. Jokok pandai batanam ubi, tugakan taleh batang birah. Jokok pandai bamain budi, dalam aia badan tak basah. Langgundi di sawah rawang, rumpuik indak babungo lai. Kalau budi dapek dek urang, iduik indak baguno lai. Kamudiak biduak talenggang, karucuik jo saliguri, dalam rumik pandai batenggang, tando bamain aka budi. Pulau Pandan jauah di tangah, gunuang Daik bacabang duo, hancua badan dikanduang tanah, budi baiak ka lupo tido. Pisang ameh bao balayia, pisang lidih di dalam peti, utang ameh dapek dibayia, utang budi dibao mati. Badangkang carano kendi, badarai carano kaco, labu nan samo urang ladangkan, maranggang karano budi, bacarai karano baso, itu nan samo urang pantangkan. Salain nan daripado itu, nak, dangalah pulo kato suruah, susunan urang cadiak pandai, salapan pulo bilangannyo. Dangakan malah jaleh-jaleh, ambiak ka telong ka pidoman, jan tasorong langkah di nan kalam, usah tataruang di nan data, salamaik badan manjubarang. Apo kato pituahnyo? Nan partamo, nak luruih rantangi tali. Aratinyo, bajalanlah di alua adat, bakatolah di ateh undang. Kalau mamaek ditantang barih, mangabuang tibo di ukua, di alua rasuak manjariau, di kasau lakek ka natok. Maknanyo, latakkan sasuatu di tampeknyo, di nan wajar, usah mambuek-buek. Kadang-kadang, dek lamak rayuan tukang ganduah, gadang batuka jo nan ketek, kain ganiah diaga urang, marekan nan baonyokkan. Jangan. Ikhlas-ikhlas kalau baragiah, jujur-jujur kalau manolong, adil-adil kalau mahukum. Usah lamak karano santan, ijan kuniang karano kunik, dek sanjuang lipua nan bana. Usah. Satiok kato ka disabuik, ataupun kakok ka diawai, batuakan niaik awai tu. Tanyolah hati nurani, naiakkan ka timbang raso, cupak jo gantang dalam batin, lai koh dalam izin Allah. Kok lai lah itu utamakan, nak, ka rawang kau tak balaca, ka rimbo tak kanai miang. Baliak batimba baju makan, ateh bawah ayunan kapak, nan bana disabuik juo. Itu nan partamo. Nan kaduo, nak tinggi randahkan hati. Jokok bakato di bawah-bawah, manyauak di ilia-ilia, mamacik di ujuang-ujuang. Tahu diri baso kininyo. Usah panyonsong kecek urang, usah pamaha jo pujian. Nan tuo dianjuang-anjuang, nan ketek disayang-sayang, nan bansaik sapo dahulu. Insya Allah, nak, tinggi pandangan rang ka awak, datang kasiah naiak martabat, tuah ka inggok sandirinyo. Picayolah. Sasudah itu pulo, nak mulia tapati janji. Bakato usah panduto, bajanji usah pamukia, dibari amanat jan khianat. Kok janji indak tatapek-i, kara indak tataguahi, mangecek taranjak-anjak, rundiang nan urak-urak ungkai, alamaik ka jatuah harago diri, urang indak picayo lai. Dek mujua sapanjang ari, dek malang sakijok mato, niat kok alun kasampaian, mako pakaikan papatah urang tuo. Apolah bunyi papatahnyo? Kato dahulu batapati, kato kudian bana dicari. Artinyo, tamui bamuko-muko, kabakan aral rintangannyo, sinan dibuek janji baru. Usah mailang-ilang tumo nak, tibonyo lai tampaik muko, pai nan indak tampaik pungguang, bukanlah sipaik rang tapuji. Sataruihnyo, nak taguah paham dikunci. Mangecek siang maliek-liek, barundiang malam maagak-agak. Usah taruah bak katidiang, ijan baserak bak anjalai, lungga pasak ranggang pangabek, calukah indak bainjok. Buliah awak maiboi, tapi usah sayang tatuntuang, mungkin isuak ka jadi lawan. Kok banci alah kadarnyo, usah dino diudikan, antah kok nanti jadi kawan. Nan bak kato urang tuo-tuo, agiahkan nan saganggam, tapi tinggakan nan sabinjek. Cabiaklah patuik dicabiak, sahalai banang tinggakan juo, itu ka serak pagantuangan. Salanjuiknyo, nak labo jan takuik rugi. Bajariah mangkonyo buliah, barugi mangko balabo, itulah undang cadiak pandai. Kok mamanciang tantu iyo jo umpan, manembak kan iyo jo piluru, manggaleh nyato bapokok. Itu kaji nan lahia tu, Piak. Kalau dibaok ka nan batin, hormatilah urang labiah dulu, baru awak ka diragoi, saincek bijo dituga, satandan labek ka gantinyo. Sasuai bak bunyi paribahasa, barang siapa manabur angin, kelak dia manuai badai. Tu. Sabaliaknyo pulo, kalau ceke sampilik kariang, singkek ulua panjang jambo, sipaik pangkuan mapakaikan, alamaik ka masiak anak lidah, Piak. Usahkan sasamo umaik nak, jo Tuhan baitu juo. Caliaklah, dalam taratik baco doa umpamonyo, labiah dulu dibaco Fatihah, kamudian hamdalah, sasudah itu baru salawat. Baru mandoalah, mintak apo nan ka dimintak bakeh Allah. Puji dulu baru mamintak. Nah, hidup adalah keseimbangan, baitu konon kecek urang. Ayah lanjutkan. Nak kayo usah barutang. Katahuilah nak, ukuran kayo sabananyo bukan nilai harato bando atau di angko jumlah pitih sabarek timbangan ameh. Bukan. Bukan itu. Tapi kakayaan nan hakiki lataknyo tasimpan dalam batin, di jiwa nan tanang, di hati nan lapang, di panganang nan salasai. Adopun tando-tando urang kayo, inyo bajalan dak tasundak, kok malenggang dak tapampeh, galak lapeh kapalo tagak, muko jilah kaniang bakilek. Makannyo batambuah, laloknyo bakaruah, mangecek lasuah indak parusuah, maambiak acuah mambari sungguah. Pabilo basuonyo tu nak? Apobilo batin tak bababan, kutiko awak tak barutang. Tapi kok utang lah tapabuek, hati nan indak sanang lai basuo, urang nak mainda raso diburu bayang-bayang. Nyampang kok utang harato bando nak, dapek diansua mintak janji. Nan bedo barutang budi, musim pabilo ka lansainyo, antah digungguang masuak kubua. Kasimpulannyo nak, urang nan kayo adolah urang nan alah maraso cukuik, urang nan indak punyo utang, sipaik kanaah bapakaikan. Induak samang mambali oto bakaridit adolah urang bansaik. Sabaliaknyo, anak buah mambali kontan kureto angin, itulah inyo urang kayo nan sabananyo. Sudah itu pulo nak, nak aluih asalah baso. Nan dimungkasuik mahasah baso, manih muluik pandai batutua, indak pangieh jo panggisia, tahu manenggang ati urang. Berangnyo indak bakasan, camehnyo indak mambayang. Walau urang baniaik jahek, inyo babudi baiak juo. Basuo bapantun urang ka handai-handai di nan mudo. Anak siamuak dalam padi, cuko di dalam pabarasan. Sungguah baramuak dalam ati, di muko nan tidak kaliatan. Kok itu tapakai tamakan nak, banamo urang candokio, arih sarato jo budiman, hiasan wanita Minangkabau. Iko nan pangabisan. Nak elok baiakkan sangko. Kok kasa etongan urang, senjang tadanga rundiangannyo, atau jangga sumbang karenah, cando mamintak-mintak lawan, tarimo sukolah dahulu, antah kok elok mukasuiknyo. Usah lakeh pancimburuan, jan pandorong salah samek, ndak elok nak. Tapi kunyah-kunyah mangko dilulua, gamak-gamak baru dipacik. Mano tahu, dek awak pamburuak sangko, baluik baraso ula juo. Alun anyuik lah kadinginan, alun jatuah gamang dahulu, kudian baru manyasa. Caliaklah ka tukang pangkeh umpamonyo. Lah nyato pisau diganggamnyo, tajam nan bukan alang-alang. Tapi dek sangko baiak picayo datang, lihia sabatang basarahkan, mato tapiciang mangulampai. Aman-aman sajo. Tapi sabaliaknyo, baru manampak urang gilo mambawo ladiang dak basaruang, sakampuang urang kalang kabuik. Sabab apo? Sabab dek buruak sangko. Niaik baliau ka tapian sabananyo hanyolah mancari batu asahan awak lah mati katakutan dek buruak sangko. Nah, nak kanduang badan dek ayah, dangalah surah salanjuiknyo. Kini baraliah ka tabiat gaya karakter baso canggihnyo nak buliah ayah curaikan. Adopun parampuan ko nak, tabagi kapado limo sipaik. Ampek sipaik nan buruak, ciek nan elok ka dipakai. Manolah macam nan limo? Partamo, parampuan barau-barau. Kaduo, parampuan layang-layang. Katigo, parampuan lawah-lawah. Kaampek, parampuan anai-anai. Nan kalimo, parampuan ramo-ramo. Tasabuik parampuan barau-barau. Ilia ota mudiak bagunjiang mangecek asah tangango barundiang bunyi piluru galaknyo badaram-daram. Ado kalonyo ndak tahu ujuang jo pangka urang ka kanai tak diagak, baa muncuang curapak piuah, baa kulaliak incek mato bajagangan urek lianyo. Itu tabiat dak tapuji tu, nak. Jangan. Buruak sipaik sumbang karenah cilako dek urang parampuan. Kok nak sopan dipandang urang, supel anggun keibuan feminin baso kalian. Bakatolah jo lunak lambuik, banyakkan sengiang dari galak, sabuik sakadar nan paguno. Barundiang usah barabuik, mangecek baganti-ganti. Dangakan dulu tutua urang lah tumbuah baru bisiang. Tapi kok indak paralu bana rancak, hanguih sayok mambaro tabangkai jatuah ka bawah. Dek rombongan nan baru tibo lah nyato mayik balampaian marapak mati tabaka, bahondoh juo masuak lampu, main jo api nan taragak, akianyo sansaro pulo. Itulah sipaik sio-sio nak, indak mancontoh bakuliliang sagan baguru dari alam mati gadang nan baturuikkan. Dek sabab karano itu, ijan tadayo jo kileknyo, usua pareso sudah-sudah bawok bapikia dalam-dalam. Acoklah bana kajadian nak. Lupo diri, lupo daratan. Sanangnyo sajo nan tabayang lah kanai baru manyasa, sasa nan tidak ado guno. Sasuai bak bunyi pantun, ka balai pakan salido mambali ikan jo tanggiri, tali buaian sadionyo kiro gantuangan badan diri. Hati-hati dalam bagaua nak, ingek-ingek kalau bakawan apo lai jo laki-laki. Mancaliak contoh ka nan sudah, liek cilako ka nan kalah. Urang pai jalan malenggang, awak tingga maratok nasib, tangguang sandiri akibaiknyo. Kalau padusi lah dapek malu, bak payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo. Malantailah sabalun luluih nak, mamakan di malah abih, sudahkan dulu baru mulai. Itulah amanah urang tuo, ayah manyampai maingekkan. Adopun nan pangabisan, iyolah parampuan ramo-ramo. Ikolah nan ka ditiru, dicontoh, ditauladani lambang nak gadih Minangkabau. Awak elok bulu baminyak, sayok babungo baliak balah, jinak baraso ka tacakau lianyo, Allahu Rabi urang lah mati galinggaman. Inggoknyo basiku-sikua, tabangnyo bakawan-kawan, bakutiko mangko kalua, basamo barunyo nampak. Bamain bukan sumbarang main, tapi bamain ka halai bungo, batandang ka banang sari. Dek arih pandai batenggang, haluih lunak bawaan badan. Mako daun pangarang tak tagoyang, silaro indaknyo gugua, tangkai nan mintak diinggoki, baitu budi ramo-ramo. Kalau awak gadih babudi nak, bataratik di dalam rumah, sopan santun kalau di lua, pandai basegeh jo badandan. Kama pai musti batantu, saizin buliah bajalan. Jaleh tujuan jo mukasuik, bukan malala nak karuan. Pargauli nan samo gadang, rapek-i nan tuo-tuo, cari nan panjang pangalaman, nak batukuak tambah ilmu awak. Jokok mambali kaparaluan, sasuaikan jo kabutuhan, ukua tanago ekonomi, sapanjang tubuah bayang-bayang. Sabab malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, jauah ka nongeh jo takabua. Tansano awak buruang pipik nak, ulek daun ka jatah awak, buah rumpuik bateh rasaki. Jan dicito muka nan anggang, sok kato urang kota, pondiak kecek urang kampuang, overdosis istilah dotor, badan kau juo manangguangkan. Nah, ayah taruihkan paparan nangko, nak tibo tujuan di mukasuiknyo, sampai golek di nan data. Katahuilah nak, kok indak dek buku tiok rueh, indak sambilu malampisi, haram baguno buluah bambu. Mako baitu juo parampuan, nan manjadi rueh di jiwanyo indak lain, indaklah bukan salain daripado budi. Sadangkan sambilunyo adolah malu. Parampuan indak babudi ibarat bambu tak barueh, alun tasingguang nyo lah ratak, baru tagisia nyo lah pacah. Parampuan tak punyo malu, bak bilah hilang sambilu, bangun lamah tanago rapuah. Hilang kapribadian, pupuih sumangek jati diri, tanpa power, tanpa wibawa. Mako kok budi lungga indak bapasak, malu tipih mangulik dasun, caialah martabat parampuan, habih tuah binaso diri. Dek sabab karano itu, nak, supayo iduik taguah barueh, naknyo batuah basambilu, jauahi pantang cilakonyo, sumbang 12 rang namokan. Itulah timbangan akhlak, standar moral, ukuran nilai sapanjang adat sopan santun. Adopun nan dimukasuik jo kato sumbang, iyolah suatu laku parbuatan nan buruak tacacek tacalo, tapi alun sampai kapado salah. Kato padanan dari sumbang yaitu jangga, senjang ataupun sonsang. Atau istilah populer maso kini, kurang etis, bandel, norak jo urakan. Kalau bahaso di pasaran, kurang aja indak baradaik, bak baruak arago tigo tali, mantiko, ha, ado sambuangannyo ujuang itu, ah. Ha, naudzubillah. Ah, cubo ayah bilang, ayah papakan. Sumbang duduak. Duduak sopan bagi padusi iyolah basimpuah, bukan baselo co laki-laki. Nan paliang tacacek bana kalau mancangkuang jo mancongkong sabalah lutuang batagakkan bak gaek duduak di lapau. Kok duduak di bangku di kurisi, rapekkan pao arek-arek, manyampiang agak salayang. Nyampang mamakai rok singkek, usahlah kaki ditindiahkan, nak jan tasimbah nampak sajo. Baitu pun duduak di honda, dibonciang atau mambonciang, ijan mangangkang abih-abih manjajok dipandang urang. Itu sumbang duduak. Sumbang tagak. Usah panagak tantang pintu atau di janjang turun naiak. Usah panagak tapi labuah kalau tak ado nan dinanti. Sumbang tagak jo laki-laki, apo lai bukan jo murim, konon pulo barundiang-rundiang. Sumbang jalan. Bajalan musti bakawan, paliang kurang jo paja ketek. Kalau padusi bajalan surang, saibarat alang-alang lapeh, jatuah merek, turun arago, randah pandangan laki-laki. Usah bajalan bagageh-gageh, malasau mandongkak-dongkak, co ayam gadih ka batalua, usah. Tapi bajalanlah siganjua lalai, pado tampuah suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Aratinyo lamah lambuik, gemulai tapi tegas. Kok bajalan basamo gadang, jan babanja mahampang labuah, agak-i urang di bulakang. Kok bajalan jo urang tuo atau jo urang laki-laki, awak mairiang di bulakang, baitulah adaik ka dipakai. Sumbang kato. Bakatolah jo lunak lambuik, duduakkan di tongan ciek-ciek, nak paham urang mukasuiknyo. Sumbang bana dek parampuan barundiang cumurai batu, baaia sarasah tajun, rumiklah urang mamiliahi. Kalau urang tuo sadang mangecek, pantang mamotong bicaronyo. Nantikan dulu, sudah-sudah baru dijawab, patuik dijawab. Di dakek urang sadang makan, usah mangecek nan kumuah-kumuah. Pai manjanguak urang sakik, usah carito urang mati. Kurang baiak, kurang tapuji, manunggu utang di nan rami, baitu ajaran sopan santun. Sumbang caliak. Kurang taratik ang padusi, kok pamana pancaliak jauah, pamadok arah ka bulakang, pamatuik-matuik diri surang. Sumbang. Nyampang awak pai batandang, pajinak saketek incik mato tu, jan manjala sapanuah ruang sabantuak urang manyalidiak. Kok awak manjadi tuan rumah, usah pancaliak ka jam tangan, tasingguang urang sadang duduak, itu mausia caro aluih. Mangecek jo laki-laki, bia dunsanak atau pamili, usah pamadok tanang-tanang, panantang bulau matonyo, ndak buliah. Tapi buanglah pandang ka nan lain, manakua caliak ka bawah. Sumbang makan. Sumbang makan sambia badiri, kunyah kenyoh sapanjang jalan. Mangunyah tutuikkan muluik, jan tadanga capak dek urang, sabab nan makan mancapak-capak banso si lupak jo si samuik. Kuranglah sopan jo taratik kalau maota sambia makan caro si bule dalam pilem. Kok awak makan jo tangan, angkek nasi jo ujuang jari, suok nan usah gadang-gadang. Manambuahkan nasi agak-agak, bia acok asahkan saketek, jan sampai piriang balanjuang. Biasokan mancuci tangan, manuangkan aia dalam piriang. Jo kida manjabo galeh, minum sataguak-taguak ketek, tahan sandao jannyo lapeh. Nyampang awak makan basendok, jan balago sendok jo garapu badariang kanai di gigi. Dima salasai makan beko, tungkuikkan sendok jo garapu, kalau lataknyo tatilantang, tandonyo makan alun kanyang ataupun kurang samalero, tasingguang urang punyo alek. Nah, paratikan bana tu nak kanduang, jan randah pandangan urang. Sumbang pakai. Babaju jan sampik-sampik, nak jan nampak rasio tubuah. Dima bukik, dima lurahnyo, dima taluak tanjuang baliku jadi tontonan laki-laki. Usah pulo talampau jarang, nan tipih nan tabuak pandang, konon tasimbah ateh bawah. Usah. Satantang mode jo potongan, sasuaikanlah jo bantuak badan, sarasikan jo corak kain, buliah sajuak pandangan mato. Dek ka wayah nan manurun, kulik nan karak-karak anguih, mako warno piliah nan agak amba. Krem jadi, pucuak pun buliah, birunyo nan talua asin, putiahnyo nan abu-abu. Usah dipakai baju sirah, piak, dendiang balado kecek urang, badoso umaik karano awak. Ka tampek urang kamatian, pakai nan polos warno galok. Usah mamakai baju pontong nan ponggiang nampak katiak. Usah pulo babukak tenda mamakai gincu taba-taba, kurang etis baso kininyo. Sumbang karajo. Kakok karajo urang padusi sabateh nan ringan-ringan, nan mudah-mudah, nan haluih-haluih. Manjaik jo manarawang, ka dapua masak-mamasak, manyusun parabek rumah. Kok ka sawah, batanam jo basiang, manyabik atau maangin, tapi jan mamajak jo mairiak. Baitu pun karajo parak, sakadar marambah manyisiak-nyisiak, mangulik manabang pisang. Jangga bana dek urang padusi kalau mamanjek bagayuik-gayuik, manabang mangabuang kayu. Baitu pun mamiliah profesi. Nan paliang cocok jadi guru. Bidan elok, salon pun buliah, jadi parawat rancak juo, di kasir bidangnyo bana. Tapi paralu ekstra hati-hati, nak, kalau manjadi sekretaris, jadi guide ataupun artis, konon pulo pramugari. Gawat, piak, gawat. Nah, buliah manyupir, tapi usah jadi supir. Sumbang tanyo. Ado papatah mangatokan, barundiang sasudah makan, batanyo salapeh arak. Aratinyo, kok urang tibo batandang, sambuiklah baramah tamah jo hormat, silahkan duduak. Sasudah itu, latakkan aia suruah minum. Salasai minum agak sataguak, rasolah cukuik istirahat, baru tanyokan mukasuiknyo apo sangajo kadatangan. Caro tata krama moderennyo, apa yang bisa saya bantu? Nah, mako, kasalah bana budi awak. Alun tacah ikuanyo duduak sambia tagak lalu batanyo, "A tujuan datang kamari?" Ndak buliah tu, nak, ndak buliah. Buruak angkuah namonyo awak. Salain nan daripado itu, kok tamu awak sadang makan, sumbanglah bana mananyokan, bara harago bareh kini. Ndak buliah tu. Itu pantang urang Minangkabau tu. Nah, ciek lai, kalau bajalan dalam utan, usah batanyo isi rimbo, ula, harimau jo biruang. Ndak buliah. Kok masuak ka kampuang banyak upeh, pantang batanyo ka urang lapau, lai mamak manjua sabuak? Atau mamintak tambah gulo saketek, Mak, jan mati gadih kau dibueknyo piak, ndak buliah tu. Nah, sumbang jawab. Kalau ado urang batanyo, elok-elok mambari jawab, jan sampai urang tasingguang. Umpamo, adolah urang ka babalanjo batanyo ka tukang kain. Tukang kain ko anak gadih ko. Ah, katonyo, "Bisa 3.000 sameter, Piak?" Dijawab dek urang kadai, "4.000 awak tarimo, Pak, baok kamari bara ado." Tibo pulo tanyo nan lain, "Luntur ndak, Diak?" Sambia malengah nyo manjawab, "Pai batanyo ka pabirik, Pak, kami nan tahu manjuaan ko." Itu jawab sengkang namonyo tu, nak. Buruak muncuang nilaian urang, cilako gadih mudo matah, jauah jodoh tinggi rasaki, alamaik sansaro iduik awak. Ndak buliah. Nah, taruihnyo sumbang bagaua. Ndak buliah bagaua jo laki-laki kalau awak sajo padusi surang mancampua bakeh nan banyak. Sumbang bagaua samo gadang, kalau bakumpua-kumpua lalok, batandang ka rumah urang, kacuali ado kaparluan. Dek awak tu anak gadih, sumbang bagaua jo paja ketek, sato manyuruak bakuciang-kuciang, basimbang main kalereang, balari bakaja-kaja. Atau awak masih pacaran, bagaualah sarupo laki bini, ilia mudiak indak lakek lakang, sarupo jawi jo lapek buruak. Sumbang tu. Nah, iko sumbang nan pangabisan, namonyo sumbang kurenah. Adopun nan dimukasuik jo kurenah, iyolah galagat pambawaan, sipaik tabiat jo parangai, karakter kecek urang kini, sikap mental caro modern. Kurang etis, kuranglah patuik kalau babisiak baduo-duo, sadangkan awak sadang batigo. Kurang rancak, kuranglah elok, malucu, mambuek garah, mahota bakarikiakan dalam manjanguak batakziah. Ndak buliah galak mancaliak urang jatuah, ndak buliah manutuik iduang di tangah urang rami atau kuok mangango laweh-laweh. Tarmasuak juo sumbang kurenah, mangakok jo tangan kida, saumpamo manjambo atau manampuang, manunjuak manyetop oto, malambai-lambai dari jauah, kacuali manjambo galeh sadang makan. Ndak pandai manenggang raso, sumbang juo tu ka namonyo. Mako dari itu, kok awak mambali durian, kuliknyo usah dikaka, nak. Jan serakkan bijo di laman, pikiakan urang di subalah. Luko kaki, luko lah iduang, luko di batin, nan manyeso badantiang tali silaturahim. Nah, itulah inyo sumbang 12, Piak. Susunan cati bilang pandai, buah ranuangan candokio ayah nan utang manyampaikan. Nah, itulah inyo sumbang 12, Piak. Susunan cati bilang pandai, buah ranuangan candokio ayah nan utang manyampaikan. Kok lai tapakai tamakan, mulialah diri dalam kampuang, tapuji di masarakaik, kamilah sato jo tuahnyo. Tapi nyampang lalu indaknyo singgah, inggok nan haram tampek bakeh, baaia jatuah ka pasia, mako malanglah badan diri ayah, nasihat tabuang buruak sajo. Mamohon ayah pado Allah, Jadilah kau gadih mampek, Nak. Gadih nan tahu sopan santun, gadih nan tidak lupo diri. Biapun awak banso di bawah, patuik kurang rupo manangah, bansaik sikola randah pulo, tapi kok lai mamakai budi baiak, punyo malu harago diri, insya Allah, tatutuik tanah nan lakuang, piak taimbuah gantang baluak. Itu nan dikatokan di syair lagu, bialah buruak asal elok. Lai paham tu kau, Nak? Alhamdulillah. Anak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, usahlah bosan mandangakan. Ayah bamaso ka mangecek, bakutiko mangko batutua, ulah dek bansaik nangko juo. Di umua kau nan bak kini, Nak, bamulai masuak 15, sadang nan sarek jo cobaan. Buliah dimisa diumpamo nan bak sapantun, biduak ketek balayia di tangah-tangah. Gilo diayun dek galombang, rintang di puncak-puncak, alun bamain di salo karang. Mako nyampang nangkodoh kok takabua, biduak tirih pandayuang lamah, tiang kamudi lapuak pulo. Alamaik ka baliak namo sajo, manangih pulau mamandangi, taluak lah arok malabuahkan. Dek sabab karano itu, kini-kini ayah pasankan, ati-ati manjago diri, Nak. Godaan sapanjang jalan, rayuan tiok malangkah, cundang manjadi sarok balai. Asah banamo laki-laki, tunggu picayo jo muluiknyo. Nan tuo datang mamuji, nan mudo asik manyanjuang, nan gadang ingin baragiah, nan ketek takah nak manolong. Nan babini, nan marando samo sajo, konon pulo nan bujang-bujang, itu nan sambuah parangainyo. Taguah jo sapo bak tangguli, ramahnyo bakalabihan, baa garah, baa kucindan, mato mangalok-ngalok juo. Sadonyo umpan, Nak, sadonyo racun, sadonyo gombal. Jariang jo jarek nan takambang, lukah jo koyo nan batahan, ati-ati anak malangkah, isuak kok tibo panyasalan. Memang ado kalonyo, dalam satangkai padi ampo ado juo ciek jo duo nan boneh dapek dipiliah, baiak niaik elok mukasuik, ikhlas sabana dari hati. Tapi nyampang babantuak tolong bantu, bia jaso atau arato rancak dicari kato baliak, indakan diri tantang itu. Sabab apobilo lah tamakan budi, suliklah mamuntahkannyo, Nak. Isuak kok tibo panungguan, tagigik lidah maulakkan diri kau juo pambayianyo, Nak. Usah tabuai jo sanjuangan, ijan tagamang kanai upek. Mungkin jarek, mungkin jarami, rumik lah balam mambesohkan, antah kok tukang tikek sajo. Biasonyo, Nak, upek nan mamaliaro, sanjuang nan mambunuah. Matilah samuik di manisan, itu pipatah di nan tuo. Hanyo sabuah ayah ingekkan. Kok ado garah nan sumbang, basuo rundiang bacangkah, cando bainjok baparangkok. Elok-elok maurak kato, Nak, urang nan jangan dikasari, apo lai diagiah malu. Baa dek baitu, kalau hati nan lah taluko, dandam ka sumat muaronyo, tak lalu bamuko-muko, dari balakang dicidonyo, jo nan batin ka bingkeh juo. Jan padolah itu nan basuo, Nak, dangalah pitunjuak buah pantun. Lah masak padi di Jirek, sawah rang Budi Caniago, disabik lalu diungguakkan. Bia urang baniaik jahek, awak babudi baiak juo, Tuhan mauji kaimanan. Salain nan daripado itu, adopun sapihak pado jodoh, untuang nan alah baganggaman tatulih di Lauh Mahfud. Sarangkek langkah dengan maut, mairiang rasaki hambo Allah, utang dek kito manjalani. Kok nan sipaik di laki-laki mancari, nan galik di parampuan mananti. Ibaratnyo sigai mancari anau, anau mananti di rumpunnyo. Jo tangih tandonyo anggak, diam isyarat namuah. Baitu martabat rang padusi. Bukan sarupo bak karakok, Nak, manjala mancari junjuang, gilo malilik manggaragai, batu tagak dipanjek juo, gagang nan tidak tahu malu. Pantangkan malah tu, Nak Kanduang, randah bana pandangan urang, tacalo sapanjang adat, doso lah nyato pado syarak. Sabananyo, di maso samusim kini, di alam baru keterbukaan era globalisasi kecek urang, dek kami urang tuo ado nan marusuah, nan marisau, nan mangganja, nan mangganjia, adok ka diri nan mudo-mudo. Taraso cupak lah dipapek rang manggaleh, jalan lah dianjak rang paladang, mahatok di lua kasau, mamaek malampau garih, leso supadan bateh ladang. Maruponyo, antaro bujang jo gadih, lah biaso pai satondan, kama bajalan bapasangan. Ka pangguang barangkai-rangkai, bahonda bapaguik-paguik, di nan rami haramnyo sagan, di nan langang itu kandaknyo. Pendeknyo, bapalun babuhua arek, bak tukak jo kain buruak, calapek jo daun pisang. Masak bodoh jo gunjiang urang, tak peduli jadi tontonan, nan pokok happy, nan paralu enjoy. Rompak paga cayia pimatang, kukuih lah ukua dengan jangko, talanyau adat jo limbago. Nyampang tibo sawik jo sapo, datang nan tuo basiasek, kalian tasingguang lah bebak kanai, namuah badebat bakaruak arang. Batuduahlah kami urang kolot, batuduahlah kami urang kuno, lah katinggalan, nyinyia, rewel, gaek, cerewet, buruak sangko, buruak pangana. Adang kalian baalasan, badalia mancari jawab. Alah, sakadar marawik-rawik, Mak. Santano lai manakah dibantuak ka ulu sabik, nyampangnyo lamah lunak dagiang, ratak bak cando baparinggo, bia nyo jadi panarahan, tunggulah paham jo nasibnyo. Naudzubillah, Rasulullah. Tobatlah ayah mandangakan itu nan pantang niniak muyang. Ingek, nak. Urang padusi jo laki-laki ibarat antimun jo durian, bia ditimpo atau manimpo, antimun cayia dahulu, picayolah. Atau sarupo kambiang jo harimau. Dek harimau ka galuik-galuik, dek kambiang lah pambunuahan salah gubalo dahulunyo. Kok ganiah lah kanai gatah, nak, usah diarok elok lai. Dibasuah bahabih aia jo cuko bakasan juo, taweh anggan rinso manggeleang, kapurik mailak panjang kono lah sabun super busa. Tapek bak buah isi pantun, satali pambali kumayan, sakupang bali katayo, sakali lancuang ka ujian, salamonyo urang tak picayo. Pado dasarnyo, nak, satantang bagaua jo laki-laki, ayah indak maambek mati, mahampang ndak sampai ka muaro, mandindiang ndak sampai ka talangik. Buliah. Tapi pakaikan ukua jo jangko, jan sampai malampau bateh. Biaso-biaso sajolah. Jikok bakawan di sikola, cukuik sabateh palajaran. Bagaua jo masarakaik sainggo batagua sapo. Baitu pun barorganisasi, musti mancampuakan nan banyak, memang. Namun usah hanyuik dirintang aruih, dapek pinjaik ilang kapak, tingga nan wajib dek nan sunat. Usah. Lai tarang? Jo kawan cowok ndak paralu bagalintin bana doh, Piak. Apo lai bapacaran bacewek-cewek labiah sarupo laki bini. Iko alun dima-dima lai, nan laki-laki lah bamama, nan padusi lah bapapa. Papa dari ma? Hah? Ah, iyolah lantang sorak padusi. Gamuruah emansipasi kalian basamo mandawa. Kami berhak mamiliah jodoh. Buliah. Maso talangkai balipek, mungkin. Sabalun jadi suami, paralu paham sipaik urang. Taroklah. Untuak itu kami musti pacaran. Indak. Baa mangko indak, kecek ayah? Dangakan. Biasonyo, nak, kalau hutan baru ditabeh, apo ditanam capek tumbuah, indak dilambuak gadang juo. Baitu juo urang bapacaran ko. Dek mato jolong takambang, kok ati mulai babungo kiro-kiro baru tabokak, mako sado nan kuniang raso ameh, asah bakilek lah parmato, cik kudo tasangko godok lah tapaik baru manyasa. Itu namonyo penilaian yang tidak objektif, tidak realis, kurang akurat, kato kalian. Hilang patuik dek katuju, hilang rono dek panyakik, kato kami. Ibarat gulai ko, nak. Gulai. Kalau sajak maso bamulai tajarang, kantangnyo lah diansua-ansua, kuahnyo lah disudu-sudu, mako tibo dimakan patang beko, mancaliak gadang saik samba, kurang gairah samalero, kanyang lai badaceh indak. Karano apo? Nan tadi, dek lah kanyang jo baun. Tu. Nah, adopun nan seni dalam iduik tu, tahu kau? Kalau dapek manggatia dari tangkai, bisa manabang dari pangka, marekam jo kaset baru. Di sinan taraso ijabahnyo, di sinan taraso nikmatnyo. Picayolah ka ayah. Nah, sudah tu ado ciek lai nan ayah gamangkan, yaitu dek asik patuik ka patuik, alah katuju janyo ati, raso sasuai di pangana, mako dibayia forskot tando jadi, alun bacabiak kuitansi. Tahu-tahu dek mato paliangan setan, dek ranyang cilako mudo, ruponyo si doi lah mukia janji. Itu baa lai? Hah? Panjari lang kama dituntuik, basasi basurek indak, manggagau sapanjang jalan, urang basorak bakuliliang. Nyampang kok itu nan tajadi, nak, ka manga kau beko? Tingga maratok dalam biliak, tak sia urang disasali, sitawa di tapi aia, cikarau tumbuah di laman, di urang kapa nan balayia, di kau pulau nan bajalan, paruik batambah buncik juo. Rasaikan. Oh, nak kanduang badan dek ayah, banang sahalai baarokkan, putuih tak jua ka diuleh. Ayah lanjuikkan surah nangko supayo tarang nan bak ari, naknyo asah nan bak bulan, sampai rundiangan ka ujuiknyo. Dek maso bajalan taruih, nak, nan ketek baransua gadang, nan tuo samakin gaek, kau batambah gadih juo. Isuak ka datang kutikonyo, jodoh tibo bagian ado, rueh jo buku ka batamu, kau ka jadi istri urang. Insya Allah. Barek, nak. Bareklah baban ka ditangguang, banyaklah liku jo lekoknyo jalan manuju rumah tanggo. Kok lengah lupo jo diri, indak takana tampek tagak, alamat bakabuik alam nangko, nak, iduik bak raso di narako. Cubo dangakan elok-elok. Urang bijak lah mangatokan, basuo dalam papatah Arab, apolah bunyi lafadnyo, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Barang siapa nan tahu jo dirinyo, tahulah pulo jo Tuhannyo. Mako, sabagai hambo Allah, wajib mangaji badan diri. Sia ko awak sabananyo? Dari mano, handak ka mano, sadang di mano kito kini? Jokok lah paham jo diri surang, pahamlah pulo jo zat Allah pangka sagalo kajadian. Panjang bajelo kok dirantang nak, tinggi malaua kok dianjuang. Tokarek sajo nan paguno satantang ka diri parampuan. Adopun parampuan, asa katonyo dari ampu, parampuan, sadangkan ampu bararti induak, pangka ataupun bibit. Ampu jari mukasuiknyo induak jari nan limo. Ampu kunik maknanyo tuneh nan ka ditanam, mato nan ka tumbuah jadi kunik. Mako, parampuan itu adolah induak, ibu nan ka manganduang malahiakan, nan ka malanjuikkan banso manusia. Itu sababnyo nak, salain dinamokan rang padusi, parampuan disabuik juo dengan induak-induak. Kok suami mangatokan induak bareh ataupun jo amak paja. Sadarilah kau nak, baraso kau adolah banso induak, kau adolah calon istri kandidat ibu panyambuang sako katurunan. Tadi kan lah ayah katokan, asa muasa kajadian tantang riwayat parampuan. Kalian ko barasa dari tulang. Patahan rusuak laki-laki, lirik nan kida paliang bawah. Tahu kau nak? Adopun hikmah falsafahnyo, rasio hakikat nan tasimpan, tidak lain tidaklah bukan, tando padusi tampek sayang, buah hati curahan kasiah, karekan tulang nan basusun timbalan tubuah laki-laki. Alah manjadi sinatullah, naluri insting rang namokan. Kalau padusi jo laki-laki, urang nan samo baimbauan cari-mancari kaduonyo. Tunggua rindu jo panabangan, batang taragak jo pangkanyo, carai baraso kamatian. Kok lai tabukak izin Allah, basuo di akad nikah, kato sapatah mahubuangkan, mako suruiklah pinang ka tampuaknyo, babaliak siriah ka gagangnyo, pulang ka asa mulo jadi. Reuni baso kalian. Itu hakikat parkawinan nak. Parentah di dalam syarak, suruhan sapanjang adat, sunnah Nabi wajib hukumnyo. Nah, apo makna ta'wilnyo mangko patahan tulang rusuak bukan dari tulang nan lain? Nyampang diambiak tulang dado nak. Timbualah congkak dek padusi, bajalan nak mandahulu, bakato ingin maminteh, sorang lompatan istilahnyo. Jokok tansano tulang pungguang, mako padusi ka jadi baban, gilo maikua di bulakang, mati raso mati pareso, indak manaruah ka tumbuah. Tansano diambiak tulang ateh, inyo nak ingin mangapalo, sipaik maatur mamarentah, jadi kumandan rumah tanggo. Mako Tuhan maambiak tulang rusuak, supayo padusi tagak di sampiang, di rusuak disandiang badan, di bawah lenggang laki-laki. Pado hakikatnyo, istri adolah timbalan dek suami. Istri adolah partner, adolah pandamping teman setia. Inyo kawan bakeh baiyo, tampek barundiang bamufakat, singkek nan ka mauleh, kurang nan ka manukuak, tibo di umpang ka manyisik. Sainggo dalam malahiakan rumah tanggo, nyo sahayun salacuik, satanai salatakkan, satapak sapijakan, ka ulu sarantak galah, ka ilia sarangkuah dayuang, manuju pantai bahagia. Diliek ka asa kajadian, dipandang bangun kondisinyo, bia lahia ataupun batin, patuiklah Tuhan mantakdirkan parampuan dipimpin dek suami, laki-laki junjuangan parampuan. Tasabuik dalam Quran, basuo di surek Nisa di pangka ayat 34. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Sasungguahnyo laki-laki itu adolah pamimpin dek parampuan, karano Allah lah malabiahkan laki-laki dari padusi. Dek sabab karano itu, sabagai urang nan dipimpin, handaklah patuah ka pamimpin, mustilah loyal ka suami. Taati suruah jo kandaknyo, jauahi larang pantangannyo, usah palawan pamalintang, ijan panjawab dalam hati. Konon durhako mangkhianat itu sagadang-gadang doso. Tapi jokok batanyo bakeh ayah, baa caro tunduak ka laki? Apokoh sarupo tunduak ka rajo, nan kalau dipandang mato buto, kalau disabuik lidah kalu, kalau dikana hati lintuah? Apokoh taat macam ka Nabi, sami'na wa ata'na, sasudah didanga diamakan, indak dietong lah barugi walaupun nyawo tantangannyo? Baitu? Atau co urang rantai takuik ka sapi, ah? Alun disuruah lah pai, alun ditagah lah baranti, dilantuangnyo tahankan sajo. Mungkin bak pakiah di ateh bendi, manyarah ka maribaok, masuak ka lubang tak manyasa, tajun ka ngarai jadi juo. Indak, nak. Indak, bukan baitu. Indak baitu caro patuah. Tumbuahnyo wajib mantaati, salagi di ateh jalan bana, indak manyimpang dari hukum. Tapi kalau nan mungkar disuruahkannyo, larangan Allah bakarajokan, jangan diikuik dipatuahi. Lah nyato bulan puaso, sakik indak, musafir bukan, kok uzur pun alun pulo, disuruahnyo batanak siang. Sanamuah. Kok iduik sadang mularaik, utang banyak, baliau nganggur, baju lah jimek karombengan, disuruahnyo jadi hostes, jan dituruik. Dipasonyo juo mintak carai. Untuak apo laki macam itu tu? Namun, sabalun tibo di sinan, Piak, agiahlah daulu pamandangan. Jo lunak kato dijawab, jo elok rundiang dibukak. Buliah mambantah, asakan jo dalil, jo alasan, jo bandiangan nan masuak aka. Argumen yang logis, kato urang kini. Ibarat undang di nan tuo, malawan guru buliah, asal jo pituah, malawan mamak jo kabanaran. Buliah tegas, ndak buliah kasa. Buliah kareh, hormat tak ilang. Itu rumusnyo. Paralu Ayah ingekkan, bahwa hakikat suatu parkawinan adolah persekutuan duo jiwa nan bapadu manjadi satu, satu nan tidak tapisahkan. Bak punco lakek ka ulu, manyatu mato jo tangkai, sadundun ujuang jo pangka, sinan lah ladiang dipakuakkan. Barulah hidup itu punyo arti. Namun, baalah taguah tangkai mangungkuang, baalah arek punco bagayuik, kok indak basimpai bambalau, mako sabik guyah ulu karatak, tajam nan tidak ado guno, di ma lah pancuang ka mamutuih. Nan dikatokan simpai jo bawa, nak, itulah inyo akad nikah, SK nan turun dari syarak. Sadangkan nan ibarat ambalau jo parakek, banamo mawaddah warahmah, itulah inyo kasiah sayang, jalan rayo titian batu, sarana manuju kabahagiaan. Bak kato urang cadiak pandai, perkawinan tanpa kasih sayang adalah perkawinan yang gagal. Nan paralu bana kau pahamkan, nak, bahwa perkawinan adolah sasuatu nan sakral, nan suci, sunah Rasul, parentah langsung dari Allah, hukumnyo wajib bagi nan mampu. Aratinyo, nikah kawin itu ibadah, sahnyo amal karano niat, mako batuakanlah niat dari pangka, nawaitu lillahi ta'ala, bukan salain nan dari itu. Manuruik para psikolog, adopun perkawinan ideal tabagi kapado tigo maso. Maso partamo banamo kawin perak, yaitu 25 taun lamo babaua, dietong nan dari ijab kabul. Maso kaduo banamo kawin ameh, 25 taun sasudah kawin perak atau 50 taun umua parkawinan. Salabiahnyo sampai ka ujuang diistilahkan manjelang senja, mananti-nanti malam tibo, manunggu maut datang manjapuik. Salamo di dalam kawin perak, kasiah babungo baambilan, sayang nan tidak kaujuangan. Badan nan sadang bulek panuah paratian, alun basuduik sumangek, bisa ditembakkan sapilin lahia jo batin. Tansano bajanjang ka ateh langik, diguntiangnyo awan ka baju, bintang diambiak ka tarawang. Nyampang batampuak bumi nangko, dijinjiangnyo sabalah tangan, dunia baraso punyo awak. Di sikolah saatnyo suami istri bak merpati dua sejoli, kaduonyo kekasih dek pasangan, kaduonyo marasa saling asih. Masuak manjalang kawin ameh, lah masak ranun nan bak buah, sadang taminyak bak karambia, golek lah tibo di nan data. Kini umua lah 50, asa alun luua tagelek, ense jo pasak mulai guyah, sumangek baransua galok, darah samakin dingin juo. Gigih goyang, mato gurauan, lah agak jinak pande rumah. Nyampang inyo jadi pagawai, lah MPP ampia pensiun. Tibo di urang nan panggaleh, lah banyak sagan dari namuah. Kok baliau urang patani, tuga nan tidak cukam lai. Indak disasa, nak. Lah patuik pulo kapak kok maja, sajak mudo gilo mamakuak, sakali aram kahasahan. Kinilah maso kutikonyo suami istri saling asah, bageser nilai tali batin, dari kekasih kinilah kawan. Lapeh nan dari kawin ameh, sakiro baumua 75, itulah karak-karak umua, awak gaek badan lah rangki, angok sasak kudaraik abih, mananti tabuah ka babuah. Jikok diliek dipandangi, lah jauah bana barubahnyo. Ingatan mulai palupo, panyingguang paibo ati, nyinyia lah tibo sandirinyo. Ado pulo barubah sipaik parangai, baliak co anak-anak, didik jo pikun tu namonyo. Itulah maso manula, manusia usia lanjut, jompo istilah urang juo. Di maso katiko nantun nak, suami jo istri sanda basanda, baganti-ganti mahasuah, si nenek gaganti ibu dek suami, si kakek sabagai bapak dek istri, saling asuh baso aluihnyo. Kasimpulannyo nak, ado tigo tahapan proses rumah tanggo, yaitu partamo kawin perak, suami istri bagai kakasih, sikapnyo saling asih. Kaduo maso kawin ameh, suami istri kaganti kawan, sikapnyo saling asah. Nan katigo, maso manula, suami istri misa rang gaek, sikapnyo saling asuh. Nyampang kok isuak jadi istri, kau musti ikhlas jadi kekasih, nan dicinto jo mancintoi. Harus siap manjadi kawan, ka bakeh baiyo jo babukan, dan sanggup pulo sabagai ibu, marawat jo manggiloi sajak nan lahia taruih nan batin. Itulah ibadah nak. Di sinan nilainyo amal saleh. Camkan itu. Sabagaimano ayah katokan, bahwa kasiah sayang baliak batimba, cinto bapalun bakulindan, itulah pasak jo kungkuang rumah tanggo. Nyampang lapuak pasak pangganja, alamat ka goyah duduak paran. Rasuak lungga jariau tangga, tunggak tagajai sandirinyo, mananti rabah rumah gadang. Dek sabab itu nak, hati-hati batanam kasiah, elok-elok malambuak sayang, nak kokoh tagak rumah tanggo. Insya Allah, walau gampo maayak bumi, topan badai angin baribuik, kiri kanan hasuangan tibo, cundang ka baji jo pitanah, haram ka goyang dibueknyo. Ciptakan dan pertahankan kasih sayang itu. Hubungan kalian menjadi mapan. Kebersamaan yang solid akan mewarnai perkawinan sehingga dunia ini semakin lapang, semua menjadi indah. Itulah barakah, nak. Itulah syurgawi. Dan Rasulullah pernah berucap, kata beliau, "Rumahku adalah syurgaku." Karena memang beliau telah menemukan itu. Babagai usaho urang padusi, caro mangabek laki-laki. Nak kasiah sayang tatuntuang, suami jinak pan di rumah. Adangnyo pai ka mak dukun, mamintak ubek jo pakasiah, ramuan cirik barandang, pitunduak sagalo macam. Banyak pulo pakai asimat, mamasang susuak dalam badan supayo awet mudo taruih, nak jan suami baparangai bapaliang ati ka nan lain. Salah nak, salah gadang. Kok itu malah mukasuik, manga ka dukun pai mangadu, baa dek intan babanamkan syirik, lah nyato tu hukumnyo nak. Usahlah itu kau tiru, ayah tak suko urang padukun, ingek tu. Kok iyo nak rukun pargaulan, suami jujur luruih tabuang, saraiknyo mudah tak bapokok. Yaitu sanangkan hatinyo, beres tu. Sanangkan hatinyo. Nah, baa caro manyanangkan hati suami? Ado tigo macam nan ka dijago. Partamu, dangakan. Partamu, manjokan saleronyo. Kaduo, sayangi pamenannyo. Nan katigo, dangakan keceknyo. Mudah kan? Nah, mamanjokan salero laki bukan jo banyak ragam samba, bukan nan mewah maha bali, bukan nak, bukan itu. Tapi tahu kutiko inyo lapa, paham kulikaik saleronyo, sainggo kok minum tibo di nan sajuak, kok makan sero samalero. Macam-macam parangai lidah, tiok urang balain bauan. Ado nan suko gulai basantan, nan ingin sagalo angek, nan rajan ulam ka ulam, pamadeh panggatok lado, pamasin pacaca garam, pendeknyo macam-macam lah. Kalau istri nan bijaksano, tiok ka pasa ka pai balanjo, batanyo ka apak paja, "Apo taragak ka samba dah?" Baitu. Ado kalonyo lah baganjua suruik nak pulang, takana tambusu pasanannyo, bagageh baliak ka pasa, baitu cinto ka suami. Mukasuik manyayangi pamenannyo. Kok suami awak pancandu buru, jagoi makan anjiangnyo. Pagi akaik bungkuih ka nasi. Kok inyo urang paburuang, rajin-rajin manyilau sangka, antah kariang ayam makanan. Santano hobinyo olahraga, ingekkan jadwal latihan raket, usah sumbarang latak. Tapi kok baliau kuaik ka minum, antilah pulo basirak bir. Ijan diaso kok nyo mabuak, pabia salah. Nampaknyo iyo masalah remek tetek bengek, masalah sepele. Namun kepedulian semacam itu akan malahirkan raso hormat, sedangkan hormat itu vitamin jiwa. Naluri azasi manusia ingin disanjuang, diparatikan. Itu lumrah sajo. Salain itu pulo nak, dangakan keceknyo. Aratinyo mandangakan kecek bukan bak mandanga warta berita tanpa respon, tanpa reaksi, bukan baitu. Tapi simakkan isi katonyo. Kemudian maangguaklah kalau elok, karajokan kok lai patuik. Tansano nan bukan-bukan disabuiknyo indak sasuai jo pangana, usah lansuang dijawab kontan, lambeklah dulu ditanggapi, konon mambantah mambulintang. Talapeh sajo dulu. Beko, cari maso nan elok, kutiko nan baiak. Di saat bungo sadang kambang, paratian sadang tabukak, suasana santai bakucindan. Misalnyo, sasudah minum jo makan, atau di istirahat manjalang tidua, dan waktu-waktu nan mamungkinkan. Biasonyo nak, kalau momennyo memang tapek, timingnyo maizinkan, tak ado nan sandek jalan kapa musti malapeh ka subarang. Nan paralu awak jalan tapi. Ha, contohnyo macam iko. Sambia mambatuakan kerah bajunyo ko, katokan ka inyo, "Da, kalau ambo pikia-pikia bana, iyo pulo tu mah kecek Uda kapatang. Tapi," nah, tapi, kok lah tibo di tapi ko, sorongkan kapalo biduak piak. Pasti lasuah jalannyo. Picayolah ka ayah. Tapi, jan lupo tapinyo tu. Elok-elok. Sabagai pamimpin, suami wajib dimuliakan. Wibawanyo dipaliaro, kabijaksanaannyo ditaati. Barulah nampak kepemimpinannyo. Sabagai manusia, inyo pasti indak samparono. Banyak kakurangan di sampiang ado kalabihan. Untuak itu, istri nan arih bijaksano, pandai basyukur di nan lai, dan siap manarimo kakurangan sang suami. Harus ikhlas, saba jo rila. Kamudian, bausaho malampok manutuiknyo. Adolah sipaik tak tarpuji, nak, kalau mambokak-bokak rasio laki, bia nan lahia sacaro material, konon nan batin sacaro moral. Sabaliaknyo pulo, ijan pulo mambangga-bangga, mamuji bakadataran, mangatokan suami awak santiang, mahotakan inyo gagah, setia, sagalo hebat. Usah, nak. Ijan, panjang muncuang urang dek bagunjiang, malu awak beko. Nah, adopun dalam manjalani kahidupan, tak ubahnyo sapantun balayia di lautan. Ado kalonyo ombak tanang, angin salasai, hujan taduah, kabuik pun tarang. Galak bagumam jurumudi mambaok kapa jo muatan manuju arah jarum kompas. Tapi kadang-kadang, nak, badai turun lauik manggilo, kalam pidoman bakuliliang, raso ka patah tiang tangah, aia lah masuak di buritan, mati-matian nangkodonyo. Yah, itulah romantika, nak. Itulah perjuangan. Malah di sinan pulo lataknyo seni dalam hiduik, sahinggo dunia ko taraso indah. Kok manang, alhamdulillah. Kok kalah, diulang parang. Tak kini, antah kok isuak. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda. Begitu kan, Nak Manis? Nah. Nyampang takaji pasang suruik. Tibo malang datang cobaan, tagoncang oliang jalan biduak. Mako basuo di bini tak setia, inyo malompek ka sikoci. Tinggalah kapa jo muatan, awak badayuang surang diri, salamaik karam kapa basi. Basuo jo istri rang budiman, indak pamanik pailang aka, indak panggamang pamutiah aso. Malah kalau kaadaan nan mamaso, capek-capek semba kamudi, samo basansam bagulinsam, jan sampai karam di panumpang. Manuruik pangalaman, nak, mungkin tibo masonyo nanti nasib suami sadang kabua. Makin diasah makin maja, tiok ditutuah rimbun juo, sadang apes kecek Betawi. Umpamo kok inyo urang padagang, galeh rugi, utang batumpuak, giro balimpik ka malatuih, induak samang manyasak juo. Kok pagawai profesinyo, ado masalah jo atasan, mungkin tageser ka nan kariang atau mutasi jo PHK. Kok tibo di urang tani, sawah dihalau dek galodo, panen gagal, harago jatuah, mancik banyak, akuak bamusim. Pendeknyo, bamacamlah musim nan manimpo. Maso di saat nan baitu, nak, jadilah kau istri panawa. Pujuak atinyo dalam risau, hibur inyo, barikan kato harapan. Bangkitkan sumangaik juangnyo, kipeh atinyo nan lambok-lambok dingin. Nyampang kok kandas sumangeknyo, agak balaruik mati aka, capek-capek turun tangan piak. Bausaho apo nan mungkin, asakan halal jalan lurus. Usah malu manjawek upah, ijan gengsi di kaki limo. Nan pokok dapua barasok, setia jan sumbiang ka suami. Itu pitaruah ayah. Umumnyo urang bapandapek bahwa sapanjang kahidupan laki-laki akan mangalami gajolak jiwa duo kali salamo iduik. Sabanyak itulah pulo baguncang taluak insannyo dihampeh galombang nafsu. Itulah zaman pancaroba, puber istilah nan populer. Ibarat daya tanago listrik, saat-saat tegangan tinggi kutiko spaning naiak. Nan kalaulah tanpa adaptor, skrin bisa putuih, trafo namuah tabaka, neon padam, TV pun anguih, kulkas nan tidak dingin lai. Pabilo masonyo tu? Nan partamo, sasudah balek, sakitar umua 16. Nan kaduo, manjalang umua 40. Itulah masa-masa rawan, tahun berbahaya bagi seorang laki-laki. Pado puber nan partamo, tarjadi parubahan fisik. Umpamonyo, suaro manjadi gadang, kumis nan nampak-nampak apuang, tubuahnyo mulai babantuak. Mairiang pulo gijalo jiwa, pasegeh panggili badan, pamana pamadok tanang, pahota jo urang padusi. Balain-lain tingkah polahnyo. Ado nan tanang agak pandiam, matonyo sajo nan batampuak, kadang sengiang satangah tiang. Ado nan lasak manggalasau, jo induak-induak ndak bastinah, lalu nak gadih basorak ih. Ado tu. Ado pulo nan gilo mancari paratian, batingkah nan ganjia-ganjia, adang manjajok parangainyo. Pendeknyo macam-macam lah. Persis bak ayam tumbuah rambayan, sadang manih di gulai sirah. Bulu mudo nampak bakilek, tajinyo mulai manjaguang, kukuak sakarek patah-patah. Pai ka lasuang manggaleseh, lencek ka paga mangatapak, kaja kian lalah kamari, acok di lapua ayam batino. Ha? Sadang taujuang urang tibo, ka dilawan susuahnyo panjang, itulah nasibnyo. Itulah maso transisi, maso remaja anak bujang. Kalau dibandiang puber kaduo, puber partamo agak lumayan. Babahayo memang, tapi kurang daya ledaknyo. Yo, paliang-paliang mambaco novel, buku roman, manonton video buli film, atau panghayal, panganangan, mampacamin foto si pacar basudah di kamar mandi. Salasai. Tapi puber di umua 40, rusak, nak. Rusak dan marusak. Cubo bayangkan. Saurang laki-laki nan sadang matang badariak, nan baumua bak pinang sinawa siriah ikua, tuo alun mudo talampau, nan punyo 15 tahun jam terbang dengan sagudang pangalaman soal wanita. Kini marambah kalua kandang mancari ulam pucuak mudo, SOB nak, berbahayo. Kau tahu, urang nan sadang puber kaduo, lagaknyo bakalabihan, ujunyo alau rabi indak bapucuak ati anau. Inyo galisah tingga di rumah, jo pitih royal di rumah ceke, anak bini soal balakang baburu cewek nomor satu. Kok bacak lah lapeh dalam rimbo, pantang buruan tak mamatah, alun bana sampai di bangkai, sakadar bakaja tu wajib. Biasonyo, di umua samacam itu, urang lah sampai di puncak karir. Kok indak bana ka mamacik, tapi lah matang di profesinyo, lah mapan bidang keuangan, apo lai didukuang kondisi mental nan mantap terkendali. Tapi ingek, di siko pulo datangnyo testing jiwa. Testing jiwa nan saketek bana urang nan luluih. Bagi nan kurang persiapan mambaok runtuah harago diri, malapetaka rumah tanggo. Apo sabananyo nan tajadi? Nan tajadi adalah pemberontakan batin yang meledak-ledak, selalu menuntut penyaluran biologis. Aneh memang. Inyo mangakeh mancari banda, sadangkan di rumah awak tagolek pipa paralon nan siap mananti aia tajun. Yah, itulah namonyo nafsu. Nafsu nan labiah ganas dari parang Badar, baitu kato Rasulullah. Tansano baliau baparetongan, nyo pai ka tampek daerah hitam, santai ka bar, ka diskotik atau charter wisata rekreasi, taroklah. Nah, bisa dipahami, manyuruak lai ilang-ilang, makan lai abi-abi, risiko tangguang sandiri. Tapi nan bedo, pamenan urang takasiahi, bini kawan bajujai juo, anak sikola baumbuak-umbuak. Mamalukan. Bak musang manangkok siang, tadanga keok sabalik, batabua bulu di jalan, pacah barito di nagari. Bagaimanopun pandai bamain, tapi ibarat curito sandiwara, endingnyo salalu sedih. Mungkin babeh kawin batambuah. Akibatnyo, kasiah ka bini lah tabagi, sayang ka anak lah basibak. Anggaran pun kini lah kandua, dek ulu ciek muaro duo, rumah lah jadi Sarajevo. Ado kalonyo papa basimpanan, bapanggang maco di kida. Malam hari untuak mama, siang pulang ka rumah tante, duto jo kicuah malampoknyo. Tapi sapandai-pandai mambungkuih maco, kasudahannyo tabaun juo lego pagai di tangah pasa. Atau mancilam mancilok-cilok, disusun rapi skenario. Alasannyo seminar lokakarya, diskusi temu bicara. Ruponyo baliau ka Cipanas, indehui jo sekretaris. Katonyo managiah utang, 3 ari ndak pulang-pulang. Ado urang nan manampak, om jo jando ka Singkarak. Supir taksi balain pulo. Pacah ban oto di Silaiang, uang setoran ndak tabaok, ruponyo raun ka Muaro. Pendeknyo, seribu satu alasannyo, sarupo urang tak badoso. Tapi dek tajam feeling rang padusi, punyo firasat pambaunan, kasudahannyo tabongka juo. Kini ibu langganan rumah sakik, darah randah, jantuangnyo kumat, bidan manakok kaguguran. Yah, taroklah. Bukti indak, sagalo indak. Indak batali ka diri, indak batampuak ka dijinjiang, dek pandai mamukua jajak. Tapi baa sakironyo kalau jadi gosip, jadi gunjiangan, bahan cumeeh dalam pasa, acara rutin di arisan. Tantu guncanglah juo rumah tanggo, aso indak sakam lah anguih, anak bini layua marumuak, damai tapi gersang. Nak, guno ayah singkok, ayah bokakkan rasio parangai laki-laki, supayo kau bahati-hati, nak, isuak indak tagamang bana. Sabab siapo pun suami awak, bia intelek terpelajar, bia preman tuak jo urang siak, seniman ataupun tukang bapitih atau mati pajak, jarang nan tidak dilandonyo. Ibarat oto ko, nak, ado nan jatuah masuak ngarai, ado tabaliak rabah kudo, saindak-indaknyo manjaja tabiang, gardan pacah, riben lah caia, tiang listrik nan disinduaknyo. Ayah pun marasai pulo, sabagai laki-laki ayah marasai, tapi syukurlah. Barakaik rem lai pakam, kopling tak lapeh dari tangan, setir aman masin saulah, rambu-rambu pun lai takana. Kok sakadar tadayuak-dayuak, nak, goncang suok oleh ka kida, agak talaik manuka gigi, nah, itu lai juo. Nah, kalau nak manyalamaikkan oto, seorang konduktur mustilah berbuat sesuatu. Jan samo mamakiak jo panompang, sato manyumpah-nyumpah supir atau malumpek pintu balakang. Jan. Mukasuik ayah, supir itu adolah suami, sadangkan istri itu kondektur. Urang sadinas balain tugas. Baa caronyo? Tangah. Ayah jaleh, ayah tarangkan. Manuruik sabagian para ahli, Indaklah batua motivasi puber kaduo dek limpahan libido laki-laki, overproduksi zat hormon, sahinggo mandesak gairah seks. Salah. Ndak itu doh. Kato mereka, kaidah kajantanan nan sacaro naluriah basifat panakluk pado umua sakitar 40 sadang barado di titik puncak. Naluri itulah nan manjalajah, ingin manunduakkan kahidupan, tarmasuk bidang nan ciek tu. Kito ingek sajarah, di saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baumua 40 taun, datang malaikat nan baduo mambalah dado baliau, mambarasiahkan kotoran hati, kamudian manukanyo jo nan barasiah. Barulah Muhammad dibari tugas karasulan. Baitu kan pangalaman Rasulullah? Ya. Adopun faktor lain, manuruik ahli nan lain, panyababnyo sederhana sajo. Masalah kejenuhan, lain tidak? Dek lah balasan tahun bagaua, pagi, patang, siang jo malam nan nampak hanyo amai paja. Hah? Mako tibolah bosan. Ibarat pamakan nasi, kalau sapanjang hari jo kalio, tantu sakali-sakali nak randang ayam, tibo taragak jo gajebo. Jariang batokok nan mandayo, pucuak kalikih nan takana, kok dapeklah goreang maco jo lado ijau, bara ka lasuah makan pagi. Hah. Sakali lai ayah katokan, itulah inyo nafsu. Nafsu nan bak pantun urang tukang saluang, baburu urang di Singgalang, matilah ruso dalam samak, mancaliak surau usang urang, lupo kubah sajik awak. Sahubungan dengan itu, ado duo pitaruah ayah maadoki laki baparangai. Nan partamo, untuak maindakan patangkaran, usah dipatah dikarehi. Pabiaan se lah agak sajamang, beko nyo lah kandua lamah surang. Biasonyo indak lamo bana. Sabab sajinak-jinak taranak, kalau disintakkan sadang di bangkai, namuah babaliak ka tuannyo. Basiarak kalian laki bini beko, picayolah. Untuak itu, pakaikan ilmu balayang-layang. Sadiang kuaik angin di ateh, ulualah panang ciek-ciek. Beko kok lah kurang danyuiknyo di udaro, puluiki basigo lambek, punta banang ka gumpalan. Tanang-tanang salah. Anggap sajo inyo tu sadang sakik. Mudah-mudahan aman. Samo juo jo kami laki-laki. Kok basuo jo istri sadang ngidam, musti saba maadoki. Tangah malam indak bagiriak, disuruahnyo mancari rujak, musti pai. Kalau indak, nyo manangih mangungu-ngungu sarupo paja bacari susu sabalun dapek alun kantok. Bapanyakik juo namonyo tu. Nah, itu nan partamo. Sudah itu, iko nan paralu bana. Tadi lah ayah katokan, dek lah tibo bosan jo nan ado, nyo mancari kalua rumah. Apo nan dicarinyo? Sasuatu nan baru. Suasana nan segar, santai, dan semarak. Nah, sadiokan nan dicarinyo tu, Pi. Ciptakan kesegaran di rumah tanggo. Ayah yakin, walaupun indak tahambek total, namun sakadar mengantisipasi, gadang manfaat ka gunonyo. Kok indak co itu manjinakkannyo, apo lai istri masak bodoh, urang lain nan ka mamamik, dangalah kukuaknyo di subaliak. Awak juo ka makan ati. Picayolah ka ayah. Ai ko dek urang padusi ko kadang-kadang kan indak. Dek lah asik-asik jo anak, paratian ka suami baransua kurang. Basegeh pun ndak pandai lai, kopinyo maambiak surang, patahan sarawanyo lah duo tigo. Biliak ariang ranjang lah sarek, gilo di dapua jo cucian, baa nyo kapa ka balabuah, taluak bakcando basalengah. Ciek lai nan taisik-isik di ati, nan takalang-kalang di lidah. Nan ingin ayah manyampaikan yaitu, mantang-mantang lah bapambantu, ha? Bukan sado urusan disarahkan, awak lah tingga mamarentah. Jangan, nak, jangan. Nan manyadiokan kaparluan suami tatap awak. Mahidangkan nasinyo, kain bajunyo, sabun mandinyo, alat kantuanyo. Pendeknyo, urusan pribadi suami awak jan dilapehkan ka urang lain. Sabab raso jo baun tangan bini tu akan mampatamukan duo unsur balain kutub, mawujudkan zat baru nan banamo kasiah sayang. Tapi, kalau lah jo sarawa-sarawa kotoknyo diuruih pambantu, alamaik urusan lain ka dibantunyo pulo kau. Picayolah. Usah diaja-ajari mau makan darah, Piak. Papatah Jawa kan lah mangatokan, "Trisno jalaran suko kulino." Caro awaknyo, abih miang dek bagisia, kalah biso dek biaso, gomok tasangko raga-raga. Lah banyak ca Minangkabau, Piak, manggawik paruik kau beko. Jangankan suami, anak-anak pun lai baitu. Dek sajak mancebok manyuoki, taruih mambaduang malalokkan sampai manggendong manjujainyo, sadonyo jaso si bibik. Kok lah gadang si buyuang beko, sayang lai inyo kabake babu dari ka ibu nan manggendongnyo. Karano apo? Iyo nan tadi, dawai kasiahnyo manyambuang ka batin urang, urang nan mananam raso sayang ka dirinyo. Itu sabab karanonyo, induak-induak maso saisuak manyuoki anak bukan jo cobek, tapi bakunyahkan nasi lunak-lunak, baru bamasuakkan ka muluik paja. Dengan baitu, raso keibuan dari sang induak akan langsung manjadi darah, mambantuak jiwa silaturahim antaro si anak jo ibunyo. Walaupun awak wanita karir atau tajun mancari nafkah, indak ado alasan sibuk. Tugas pokok di rumah tanggo mutlak wajib ditangani. Oh, awak aktif di masyarakat, jadi pangurus di PKK, ketua seksi di Aisyiyah, rancak. Masuak anggota di arisan olahraga, indak katinggalan senam aerobik sato pulo, buliah. Anak nan sadang lasak-lasak pambantu indak tagaji tumbuak tanak di awak surang, indak masalah. Nan pokok pandai mambagi wakatu. Paratian jan sumbiang ka suami, anak-anak dididik, diarahkan. Itu sajo. Andaknyo, kok buliah pintak jo pinto ko. Suasana barumah tanggo ko usah sarupo nan bak tabu, makin ka ujuang makin amba. Tapi bak maminum kopi manih, tambah tasabuak, tambah lamak, tambah tuo, tambah mesra, babimbiang-bimbiang ka sarugo. Itulah inyo rumah tanggo nan sakinah, mawaddah, warahmah. Kini nak, dialiah kisah ka nan lain, sungguah baraliah sinan juo, satantang hubungan pabisan. Papatah lamo mangatokan, kalau ibo jo sawah, pelok i banda. Kok arok jo talua, serakkan jaguang. Mukasuiknyo, mangko harmonis rumah tanggo, awet sarasi laki bini, handaklah jo mituo batali batin, jo ipa silaturahmi, jo pambayan babaso-basi. Pandai mamalihara hubungan diplomatik dengan lingkungan kaluarga besar pihak suami. Kiro-kiro baitu kalimat populernyo. Sapanjang hukum adat babuah mati nan sarantak di tanah Minang, bia di darek tigo luak atau di rantau di pasisia, bahwa urang sumando datangnyo dek dijapuik, tibonyo dek rundiangan. Walaupun ragam japutan indak samo, karano adat salingka nagari, pusako salingka kaum, asiang padang asiang bilalang, namun hakikatnyo tatap samo, yaitu dijapuik. Minantu alun ka pulang, rang sumando alun ka tibo, sabalun dijapuik caro adat, sakalipun alah ijab kabul. Baitu aturan Minangkabau sampai kini bapakai juo. Mari kito kaji falsafahnyo. Manuruik versi hukum adat nan balaku di Sungai Batang Etan di Ranah Agam Baruah, bahwa di antaro syarat manjapuik marapulai, iyolah mambaok tando jo rupo babungkuih jo sapu tangan nan bakabek babuah sintak. Adopun isi kanduangannyo antaro lain, sarabeta basulam tapi, bareh sabinjek ujuang jari, ampek batang rokok bagiliang. Tantu sajo basiriah langkok sabagai lambang baso-basi, salam barapak ka nan banyak. Apo makna nan tasirek dari paragaik macam itu? Mukasuiknyo nak, ampek batang rokok bagiliang taunjuak ka urang nan barampek, yaitu sabatang untuak mamaknyo, sabatang ka rang sumando, sabatang lai untuak bako, sabatang pulo untuak pangulu. Ikolah unsur dalam suku nan malapeh marapulai sasudah mufakat dibulekkan. Satantang mukasuik nan tasirek dari bareh jo sapu tangan, itu adolah simbol sandang pangan. Jariah payah ibu jo bapo nan manggadangkan anak bujangnyo kini dimintak urang sajo. Ka baliaulah himpunan sambah mintak mohon karilahan anaknyo dijapuik ka minantu. Masya Allah, bukan main. Baitu manihnyo ajaran adat, baitu arifnyo urang Minang dalam manjalin batiniah manuju masyarakat nan adil beradab. Memang batua. Sacaro materi hukum, hanyolah urang nan baduo nan punyo ikatan batin dalam lembaga perkawinan. Tapi ingeklah, bahwa satu unit rumah tanggo adolah bagian dari masyarakat. Masyarakat nan manganduang tatanan norma untuak dipatuah ditaati. Des nan nikah anak daro jo marapulai, nan kawin kaduo kaum masiang-masiang. Dek sabab karano itu nak, sabagai saurang istri, sabagai minantu andam urang, awak mamikua baban moral dalam mambina jo mamupuak caro barukun di pabisan. Pandai-pandai batanam budi nak, elok-elok manjalin baso, tahu maagak maagiahkan. Jo pambayan jan batandiang, jo ipa-ipa usah ceke talabiah mintuo awak sandiri. Kok suami mambela rang gaeknyo, mauruih dunsanak kamanakan ataupun urusan di kaumnyo, usah mambudek jo maupek angek lah tadah dari cangkia. Jangan nak. Kanalah jaso dahulunyo, pisang takubak babarikan, awak lah buliah elok sajo. Cubo pikia, cubo ranuangkan. Sajak manuga pasamaian taruihlah baniah jadi padi, di aia-aia disiangi, di lambuak-lambuak digaro, kini lah kuniang tangah sawah, urang lain nan manyabiknyo. Ingeklah guno baiak urang nak, usah lupo jo jaso tanah, ulah dek manih aia tabo. Pangabisan ayah ingekkan, di mano pun kau tingga nak, bia di kampuang, bia di rantau, di desa atau di kota, Di rumah petak basusun, di gedong mewah batingkek, di pondok tirih tapancia. Kito musti bamasyarakat. Indak buliah manyisiah-nyisiah bak si cerek di tangah padang. Eloki hubungan jo urang banyak, paliaro silaturahmi. Kok sehat tandang batandang, kok sakik silau manyilau, kok mati janguak manjanguak. Tibo di baiak baimbauan, tibo di buruak baambauan. Bajalan samo mairiang, baiyua samo maisi. Perduli dengan lingkungan, baitu kalimat urang gantua. Caro bajiran batatanggo, marampia badakek rumah. Andaklah pandai batenggang raso, tahu maagak ati urang. Lubuak ditampuah tak bariak, manyauak pantang mangaruahi, awak mandi urang tak basah. Dalam manjalin pergaulan, hati-hati manjago jarak, ijan talampau arek bana. Sahinggo tangga sagalo pambuhuran, takambang lipek rasio ibaraik rumah tak badindiang. Janganlah. Sabab ado kalonyo, sakali kandak tatagun, sasaik atinyo kanai, sinan ambalau mararak ulu, pisau disaruang malukoi, isuak diri kau disesonyo. Hati-hati, Piak. Salain nan daripado itu, kok basuo silang salisiah, batingkah basobok kato, itu biaso balaki bini, salasaikan caro barelok. Usah emosi tagak tali, egois nak manang surang. Tapi suruik salangkah untuak maju, bandakan jo musyawarah. Kadang-kadang sangketo itu jadi rahmat. Justru di sinanlah seninyo, nak. Basilang kayu dalam tungku, di situ api mangko iduik, balegoh sanduak di pariuak, nasi lah masak sandirinyo. Nyampang anyuik raso tak tapinteh, ratak bakcando baparinggo. Limpahkan urusan ka nan tuo, usah dilampok dibusuakkan, konon manyabuik-nyabuik carai. Ayah kutuak, ayah sumpahi. Kok ka dukun kau mangadu, ka dewa mamintak tolong, ramuan pakasiah nan bacari, itu bodoh. Tapi ka Tuhan, ka Allah, sarahkan diri bulek-bulek, pulangkan urusan ka nan satu, tawakkaltu alallah. Kemudian, mandoalah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ketenangan kepada kami dari suami dan keturunan kami, dan jadilah kami sebagai pemimpin dari orang-orang muttaqin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah aku bersandar pada Allah. Tiada Tuhan yang kusembah selain Dia. Kepada-Nyalah aku bertawakal, dan Dia adalah Tuhan Arsy yang agung. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.